أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, дида гьанжелъизегӀан дир напсалдеги, дир гӀирзалдеги, дир боцӀудеги, дида сверухъ ругелщинал чагӀаздеги батӀи-батӀиял цӀаралги абун, батӀи-батӀиял жалги гӀунтӀизарун нижер дида кӀалъалеб заманалъ дица щибниги жоги абичӀо, дунги гӀенеккун чӀана, гьебги дица Аллагьасе тӀамун тана. Жакъа дир устар ГӀабдужалил-афандиясул хӀакъалъулъ, къаддасаллагьу сиррагьу, гьесде абулел ругел рагӀабиги, гьесде гӀунтӀизарулел ругел хабаралги рагӀараб мехалъ, дун уцӀцӀухӀун чӀезеги бегьичӀо, дир пикру ккана хитӀаб гьабизе диналъул вацаздехун. ТӀоцебесеб иргаялда жакъа буго нилъеца бицунеб ГӀабдужалил-афандиясда гӀунтӀизабулеб жоялъул гӀакълу хисиялъул хӀакъалъулъ. Нилъ кинабго жоялъулъ руссине ккола шаргӀалде, диналде, нилъер роцен буго шаргӀ. ШаргӀалъул тӀахьазухъ балагьараб мехалъ, гьел тӀахьалги цӀалараб мехалъ, гьездасан бичӀчӀулеб буго ас-салихӀунал, ал-муттакъунал, ал-гӀарифуна, Къуръан гӀемерал цӀалулел чагӀи, Аллагь рехсолел чагӀи, Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀи, Аллагь лъалел чагӀазул гӀакълуги хисуларо, гьел арзалил гӀумруялдеги кколаро, гьезул гӀакълуялдаса инги букӀунаро абун хъвалеб буго тӀахьазда. Гьеб гьедин хъвалеб букӀинги, дица гъоб Къуръанги гъоб хӀадисги гъол жал рачинаро, Аюб-хӀажияс ютубалда бицун буго, Къуръанги бачун, хӀадисги бачун, гьединал Аллагь лъалел чагӀиги, Аллагь рехсолел чагӀиги, Къуръан цӀалулел чагӀиги, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀиги, салихӀуналги гьел чагӀи арзалил гӀумруялде кколарил абун. Гьеб цо. КӀиабилеб гьеб буго диналъ бицунеб, шаргӀалъ бицунеб къагӀида. Гьанже факт бицинехъин буго дица. Дида ГӀабдужалил-афандиясул мавлидалде щвараб мехалъ доваги вихьана. Гъолдаса цевеги дида гъов вихьана. Гьанже церер къояца дун ГӀабдужалил-афандиясул бищун цересел чагӀигун дандги чӀвана, дидаго бихьарабги, дидаго рагӀарабги, гьел чагӀаца бицунеб жоялъухъги балагьараб мехалъ, гьев ГӀабдужалил-афандиясул кигӀан гьитӀинабниги гӀакълуялъулъ нахъе ккеги гьечӀо, гьесие нукъсанлъиги гьечӀо, гьесул нахъе ккараб жоги гьечӀо. Гьеб жо буго нилъеца щай бицунеб бугеб лъаларо дида. Гьеб жо гьечӀеб жо буго ГӀабдужалил-афандиясде, къаддасаллагьу сиррагьу, гьесде гӀунтӀизабулеб бугеб жо. Хадуб кӀиабизе босана нилъеца тӀехь. ТӀехь босана гьесул. ТӀехь босаралъун заманалда, тӀехьалъухъ балагьараб, тӀехьалъухъ цӀалараб заманаялъ гьебмехаги нилъ сунде руссине кколеб? Нилъ руссине ккола гъобго диналде, гъобго Къуръаналде, гъобго хӀадисалде. Гъоре руссараб заманалъ щиб Аллагьас Къуръаналда абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нужеца лъалел чагӀазда гьикъе нужеда лъалеблъун гьечӀеб жо. Нужеца цӀехе, нужеца лъазабил абун буго. Гьелъ жакъа ал-Имам Абул-ХӀасан ал-АшгӀариясдасан байбихьун, нилъер гӀакъидалъул имам, жакъал къоялде щвезегӀан балагьараб заманаялъ кинабниги гӀемераб хӀалтӀи гьабун буго гӀакъидалда тӀад, гӀемерал тӀахьал гьарун руго. Чамалибго сонаца, нус-нус сонаца гьелда тӀад хӀалтӀурун руго гӀалимзаби. Гьел гьарун руго тӀахьал. Жакъа къоялъ нилъер Дагъистаналдаги руго гьединго гьеб гӀакъида гӀелмуги цӀаларал, гьеб гӀакъида гӀелмуялда тӀадги хӀалтӀарал, гьелъул гӀемераб заманалъ дарсги лъурал гӀалимзаби. Нилъеца щиб букӀаниги жо цо чиясде гӀунтӀизабилелде, нилъеца цӀехезе ккеларищ гьел лъалел чагӀазда? Гьаб тӀехьалда жаниб чи капур гьавулев жо бугищ? Гьаб тӀехьалъ хъвараб жо цӀалараб мехалъ, цониги чиясде куфру гӀунтӀизабулеб бугищ? Гьалъ чи капур гьавулеб магӀна гьаб бакӀалда жаниб бугищ? Гьеб жо лъалел чагӀазда цӀехечӀого, щивав чияс цебе какараб бакӀалда, цебе какараб чагӀаца бицунеб жо гуро чи капур гьабиялъул хӀукмуги, чи капур гьабиялъул къагӀидаги. Гьеб жо буго цӀакъ тонкий жо буго чи капур гьабиялъул жо. Гьеб гӀакъида гӀелмуги буго цӀакъ тонкий жо. Жакъа дида чанго нухалъ муфтияс абулел рагӀана, шофёрас шофёрлъи гьабила, вац, врачас врачлъи гьабила, охранникас охранниклъи гьабила, гьаб гӀелмуялъул тӀалаб гьабизе гӀалимзаби тел абун. ГӀалимзабазда гьикъехале, гьаб тӀехьалда жанив цониги чи капур гьабулеб жо бугищ? Балагье нужго гӀалимзабазда, цӀехезе цӀехе, гьикъизеги гьикъе. Жакъа гьагъаб тӀехьалда жаниб бугеб мисалалъе, щибаб наукаялъул, фикъиялъул цо рагӀиялъул термин букӀуна хасаб магӀна. ХӀадисалъул хасаб цо терминалъул жиндаго рекъараб магӀна букӀуна. ГӀакъидаялъул жиндирго терминалъул жиндирго хасаб магӀна букӀуна. Ибну ХӀажар ал-Гьайтамияс Фатавал хӀадисиялда абулеб буго, тасаввуфалъул чагӀаз хӀалтӀизабулел, капурлъулеб абулеб батаниги, мубтадигӀлъулеб абулеб батаниги, гьагъал рагӀаби бугила, жуго жиндаго нафсалда, щивав чи жиндаго тӀад хӀалтӀизе бугеб гӀелму бугелъул, ихсанги, тасаввуфги, тӀарикъатги, щиб цӀар элдалъуниги. Гьеб жо тагълизан, гъол чагӀи нахъе чӀвазе, гъол хӀинкъизаризе абулел рагӀаби рукӀунила гьезул хасал, жудодаго хасал. Гьел жудодаго хасал, щибаб наукаялда жудор бакӀалда хӀалтӀизабулел терминалги росун, цебе какарав чияс цебе кокохъе толковать гьабизе бегьуларо гъодинал терминал. Гьелъ гьеб чи капур гьабиялъул суалги цӀакъ цӀодорго рукӀине ккола. Щайил абунани, гьелъие аварагасул хӀадис буго, Ибну ГӀумаридасан бицараб, радияллагьу гӀангьу, анна Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас къала, жинца абунила: «Иза каффара р-ражулу ахагьу», щив чи вугонаниги, цо чияс жиндил вац капур гьавунанни, факъад баа бигьа ахӀадугьума, гьеб кӀиясулго цоясде буссуна. Цояв капурлъичӀого рес гьечӀо. Ва фи риваятин гӀангьу, цоги риваяталда буго гъобго Ибну ГӀумаридасан бицараб: «Айюма ражулин къала ли ахигьи я кафир, факъад баа бигьа ахӀадугьума». Щив чи вугонаниги жиндил вацасдехун капурчилан абураб, гьесде куфру гӀунтӀизабуна, гьеб цоясде гьеб куфру буссуна. Ин кана кама къала, гъос абухъе, гъов жинда абурав чи капурав ватанани, гъов капурав вукӀина, ва илла ватичӀунани, ражагӀат гӀалайгьи, гъосда жиндаго тӀаде буссунил абун буго. Гьеб куфруялъул суалги гьедигӀан бигьаго цебе кокохъе бицунеб жо гуро гьеб, гьедин бигьаго абизе бегьулеб жоги гуро гьеб. Гьанже гьелде тӀадеги, гьанже босана нилъеца тӀехь. ТӀехь кодоб босараб заманалда, тӀехь цӀалараб заманалда, тӀехьалъухъ пикру гьабураб заманалда, гьеб тӀехьалда ГӀабдулжалил афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, яс цониги жиндилго рахъалсан щибниги жо хъвалеб гьечӀо. Кинабниги гьес гьелда жаниб хъвалеб жо буго Багьауддин Бухари, гьев Багьауддин Бухариясда нахърилълъарал щал Имаму Раббани гӀадинав, Халичаил Багъдади гӀадинав, МахӀмуд афанди гӀадинав, Сайфулла афанди гӀадинав, ХӀасан ХӀилми афанди гӀадинал чагӀаздасан, гьезул тӀахьаздасан босараб накълу буго гъубаса босун гьаб хъвалеб. Жиндилго рахъалдасан цониги жо тӀехьалда жани абулебги гьечӀого букӀаго, гьев ГӀабдулжалил афандияс пуланалги, пуланалги, пуланалги чи капур гьабулел ругилан абулеб жо, гьеб жо битӀараб букӀунаро. Гьеб жо абун чи витӀунги кколаро. Гьеб жо абиги мекъаб жо буго. Гьес жиндилго тӀехьалда жани гьагъал щибаб фаннуялъул жудо-жудор имамзаби рукӀуна. Гьаб тасаввуф гӀелмуялъул имамзабаздасан бачӀараб калам васа босизеги босун хъвалеб буго жиндирго тӀехьалда. Гьеб мехалъ ккола нилъеца квешаб бакӀалде ккола нилъ. Гьел жал нилъеца рицинеги бегьуларо, гьел жал абизеги бегьуларо, Аллагьас цӀунаги гьединал жал абиялдасаги, гьединал жал гьел чӀахӀиял чагӀазе гӀунтӀизабиялдасанги Аллагьас киназего тавфикъги кьеги, Аллагьас киналго битӀараб нухдаги ккезареги, Аллагьас киназего бичӀчӀиги кьеги, лъайги кьеги, Аллагьас гьел чӀахӀиял чагӀазул даража-макъамги цӀикӀкӀинеги гьабеги, гьезда нахърилълъине. Аллагьас нилъее киназего тавфикъги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.